No na, hnub no kuv kwv tus nyuj na, kwv tus nyuj ces tus txiv ntxawm los saib ces yog yuav xwb xwb na, ces yuav xwb ces. Kuv twb mob siab kawg li kuv cas. No yog txiv Tsis Kaim Thoj na, nyob pem Phoos Xab Vam na. Pem Phoos Xab Vam na, yog los yuav kwv Tsav Meej Thoj tus nyuj na. Hnub no tso ntau tag ces tus txiv ntxawm los txog, tus txiv ntxawm cia li yog yuav xwb. Es koj tsis hais ib los li koj cia li txawm nyiaj los. Tab sis tiag tiag tus nyuj no kuv tias yog poob rau Naj Xwm tus nyuj no ces tsib phav tsib ces tsis, poob rau Naj Xwm cov nrov npe no ces Naj Xwm twv nyiaj kiag ces ib ob zaug kiag ces nws muab twv nyiaj kiag ces cov nyuj ib yam ces lawv tsis kam tso ces nws npe siab heev ne. Suav mas sib suav. Ces hnub no ces ua siab muab tus nyuj no rau txiv ntxawm na coj mus tu pem. Kav tsij muab kiag li ntawd los mas. Nag hmo koj ntxawm tsis kam muab nyiaj rau kuv, kuv yuav los taij kom laib ib tug tim paj qav li koj ntxawm thiaj tsis kam muab nyiaj. Kuv hais tias yog li ces nqa koj cov wb mus ces kuv mam xuav tsis los yog nqa yog cov xwb os. Muab ua no. Nag hmo txog pem xa yog tus nyuj ces tuaj nyiaj wb hau 2 moos tsis tau luag pw, yog wb mam khiav los pw pem Nphav ces, wb los pw pem Nphav pem ces. Ntawd qhov rooj ntawd xwb. Saib ib zaug zaum kawg yog dob qhov plaub puas pheej cia yog. Kuv tus dub thaum ntawd kuv tseem dob qhov cauj pov qab txag. Dob qhov plaub puas pheej li yus. No ne, yog cov nyiaj uas tus nyuj ne, txiv ntxawm txiv Tsis Kaim na, ua siab yuav mus na. Tsis zam ib no mas tsis zam ntswg tab sis kom nws tawv tom qhov rooj koj mam ntes. Los na, yog tab tom ntes tus nyuj ces yuav thauj na, thauj mus pem Phoos Xab Vam coj mus tu pem hlau ib ntus na. Pab dais na, mus zoo na, mus rau kom txawj na. Tab tom koj thaub tim pob tsav av tom qhov rooj tom koj. Coj pais. Txoj koj kiag tau mas, txoj koj kiag mas. Txoj lus koj laiv mas. Tus no na, tus nyuj Tsav Meej na. Nyuj Tsav Meej ces hnub no txiv Tsis Kaim yuav mus rau pem Phoos Xab Vam lawm na. Tias tus txiv ntxawm tus no na, yog tus txiv ntxawm kiag xwb na. Ua nrauj pab tab, ua sib nraus tag nrho ces pob ntseg tseem poob no tseem los ntshav li vog no ces tus txiv ntxawm cia li los taij taij ces kom yuav xwb. Nej saib ces los saib lawm, nej quaj ntau ces yeej tsis pom lawm, nej saib ces los saib lawm. Niam Meej, yuav saib ces saib, yuav thaij duab nrog ces los thaij lawm. Thaij koob duab cia na, lwm hnub tau saib. Nrau kom txawj na npua dais na. Nrau kom txawj, nrau kom nrov koob nrov npe na. Nce tsheb na, hais tias tau mus nyob Phoos Xab Vam na, es tau mus ntsib cov heev tshaj yus na. Txhob quaj. Txhob quaj, txhob quaj, txhob quaj, tus nyuj thiaj mus nrau txawj thiaj mus nrau nram koob nram npe na. Txawm lwm hnub mus nrau nrov pem los yeej tseem yog tus nyuj tsav meej li qub na. Peb xav nyuj no peb tuaj. Muab rau nkawd. Looj mas rau yus lawm, lwm tus nyiaj tau nyiaj. Ua li puas tas Nom Lauj tseem tham Nom Lauj tus ntawd yog Nom Lauj muag thawj tug ces yus tau nyiaj ces yus siab tawv tawv yus thiaj yug tas zog ntxiv. Koj yog ib tug pub pees ces koj tsis, ces lwm zaus yus siab tsis tshua tawv na. Yus xav yuav yuav tsis tawv. Txhob quaj, nws mus los ib mus, lwm hnub nram koob nram npe los yeej tseem yus tus li quaj. Yog coj mus tu nyob rau pem Phoos Xab Vam na. Neb ntsis neb twb thaij puas tas, yog tab sis puas tas pem li twb xa kuv los. Los, tsev hauv tej cawv mas, hauv tej cawv. Cov loj mas coj koj los saib ne, dub dab pem saib koj puas nyiam, niag pem mas loj heev nyuj. Xwb tus no mas tsis mus zoo li npua dais na, mus nrau kom muaj koob muaj npe nrau kom txawj na. Neb tsis, neb pem, tsis tau ib teg cawv haus li na. Ntawd, pais los na, pais zos npua dais na. Pais lauj. Pais lauj.